Late nambat 90. Bu 4na. Pasian khansau, mi khantom. Topa aw, khang tawntungin kote omna mun na hi hi. Mualliante a kipiansak ma, leitang le leitung na bawl ma pek, a tawntunga kipan a tawntung dongin Pasian na hi hi. Mi, leivui na suaksak kik a, mihingte aw, ciah kik un na ci hi. Bang hang hiam cihleh, nangma muhna ah kum 1000 a bei ciangin zan ni ahi a, zan ihmut laitakin khanlawh khat sung tawh ahi zongin a kibang bek hi. Nangmah in mite na phiatkhia hi. Amaute pen a ihmu tawh kibang uh a, zingsangin a no kik lopa tawh kibang uh hi. Zingsangin palhin thaksuak kik a, nitak ciangin vulin a keu uh hi. Bang hang hiam cihleh, nangma sinsona in kote hong susia a, na hehluatna in kote hong lausak gawp hi. Nangmah in ka mawhnate uh na mai-ah na koih a, ka khelhsimnate uh na maitangah na koih hi. Bang hang hiam cihleh, ka hun khempeuh uh na hehna in bei a, ka nuntak hun uh husan khat bangin a bei hi. Kote nuntak sung kum 70 bang hi a, cidam le ung kum 80 bang hi thei hi. Ahi hangin tua hun sung nangawn gimna le haksatna hi a, tua hunte bei pakin kote ka maimang uh hi. Nang hong kizahtak nadingin na sinsona vangliatna kua in thei a, na hehna husiatna kua in thei ahi hiam? Tua ahih ciangin pilna lungsim ka ngah theih nadingun, ka nuntak hun uh a tomlam ka theih nadingun hong hilh in. Topa aw, hong kihei kik in, bangtan sau vei ding hiam? Na nasemte hong hehpih in, ka nuntak tawntung uh lungdamin ka kipak theih nadingun, zingsangin na itna kip tawh kote hong lungkimsak in. Kote nong gimsak ni zah, siatna ka thuak uh kum phazah mah kote hong kipaksak in. Na nasemte tungah na nasepna, a tate uh tungah na minthanna, na vang hong kilangsak in. Kote Topa Pasian aw, kote tungah na thupha hong tungsak inla, kote nasepna khempeuh hong tangtungsak in.